La divine volonté, pas à pas, par Safia, petite épouse de l'Esprit Saint. La Reine du Ciel, dans le royaume de la volonté divine, à Luisa Picaretta. Prière quotidienne à la Reine céleste. Au nom du Père qui m'a créé, et du Fils qui m'a racheté, et du Saint-Esprit qui me sanctifie. Amen. Fiat voluntas tua. Reine immaculée, ô céleste maman, en ce mois qui t'est consacré, je me place sur tes genoux maternels, m'abandonnant entre tes bras comme ton enfant chéri, et te demandant avec véhémence la plus grande de toutes les grâces, celle que tu m'admettes à vivre dans le royaume de la divine volonté. Sainte Maman, toi qui es la reine de ce royaume, permets que je vive en tant que ton enfant, que ce royaume soit rempli de tes enfants. Je me confie à toi afin que tu y guides mes pas et que, soutenu par ta main maternelle, tout mon être vive constamment dans la divine volonté. Tu seras ma maman. À toi, ma maman, je confie ma volonté pour que tu l'échanges contre celle de Dieu et qu'ainsi je sois assurée de ne jamais quitter cette divine volonté. Je te prie de m'éclairer afin que je comprenne bien ce qu'est la divine volonté. Amen. Je te salue Marie très pure, conçue sans péché. Le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de tes entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, co-rédemptrice du monde, Mère et Reine de la divine volonté, Immaculée Conception, Mère des vivants et de l'Église, prie pour nous pécheurs de toutes les générations, et veuille répandre l'effet de grâce de ta flamme d'amour à toute l'humanité, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. 5e jour. Le 5e pas fait par la divine volonté en la Reine du Ciel, le triomphe après l'épreuve. L'âme à sa Reine immaculée. Céleste souveraine, je vois que tu m'ouvres les bras pour me recevoir sur tes genoux, et je cours. Je vole vers toi pour savourer tes chastes étreintes et tes célestes sourires. Sainte Maman, ton apparence aujourd'hui est triomphale, car tu veux me raconter ta victoire sur l'épreuve. C'est le cœur en joie que je veux t'écouter. Je te prie de me donner la grâce de triompher des épreuves, que Dieu m'enverra. Leçon de la Reine du Ciel. Mon enfant bien-aimé, comme je désire te confier mes secrets, secrets qui vont ajouter à ma gloire et à la gloire de Dieu, lui la cause première de ma conception immaculée, de ma sainteté, de ma souveraineté et de ma maternité divine. Je dois tout à Dieu et à lui seul, tous les sublimes privilèges qui étonnent le ciel et la terre, et dont la Sainte Église m'honore tant, ne sont rien d'autre que les fruits de la divine volonté qui a toujours habité et régné en moi. C'est pour cela que je désire tant que cette divine volonté soit connue de toute la terre. Quand l'être suprême demanda ma volonté humaine, j'ai compris tout le mal que cette volonté peut faire en la créature et comment elle met tout en danger, même les plus belles œuvres du Créateur. Avec sa volonté propre, l'être humain est vacillant, faible et désordonné. Il en est ainsi parce qu'en créant l'homme, Dieu avait prévu que la volonté humaine serait en symbiose avec sa divine volonté, pour que cette dernière soit sa force, son moteur, son support, sa nourriture et sa vie. En n'acceptant pas que la divine volonté soit la vie de notre volonté, nous écartons les privilèges et les droits que Dieu avait prévus pour nous en nous créant. Oh, comme j'ai bien compris la grave erreur que commettent les créatures et les malheurs qu'elles attirent sur elles quand elles écartent de leur vie la divine volonté. L'idée de faire ma propre volonté me plongeait dans une effroyable crainte, laquelle était justifiée puisqu'en effet, Adam aussi avait été créé innocent, et en faisant sa propre volonté, il s'était plongé dans d'innombrables malheurs, et avec lui,
toutes les générations qui lui succédèrent. C'est pourquoi, moi ta maman, remplie d'une crainte extrême, mais beaucoup plus encore, remplie d'amour pour mon Créateur, j'ai juré de ne jamais faire ma volonté. Et pour être sûr de ne jamais manquer à ma promesse, et pour mieux attester mon sacrifice à celui qui m'avait donné tant de grâce et de privilèges, j'ai pris ma volonté humaine et l'ai attachée au pied du trône divin en hommage continuel d'amour et de sacrifice envers mon Créateur, lui promettant de ne jamais faire usage de ma volonté, mais toujours de la sienne. Ma fille, il pourrait te sembler que mon sacrifice de vivre sans faire usage de ma volonté humaine ne me fut pas difficile. Ce fut tout le contraire. Il n'existe aucun sacrifice plus difficile. Tous les autres sacrifices peuvent être considérés comme des ombres comparativement à celui-là. Ce sacrifice pendant une journée, suivant les occasions, est simple, mais ce sacrifice à tout instant, dans chacun de ses actes, y compris ses actes vertueux, et cela durant toute sa vie, et ne donnant même pas une ombre de vie à sa volonté, c'est le sacrifice des sacrifices. Il est si grand que Dieu ne peut en demander un plus grand à la créature, et que celle-ci peut en faire un plus grand pour son Créateur. Ma chère enfant, dès que j'eus offert ma volonté en cadeau à mon Créateur, je me suis sentie triomphante de l'épreuve que j'avais à subir, et Dieu s'est senti triomphant de ma volonté humaine. Il attendait que je sois victorieuse de mon épreuve, c'est-à-dire qu'une créature vive dans sa propre volonté, de manière à réparer les impairs de l'espèce humaine, pour accorder sa clémence et sa miséricorde à l'espèce humaine. Je poursuivrai sur ce sujet plus tard, en te racontant ce que fit la divine volonté à la suite de mon triomphe sur mon épreuve. Juste un mot pour finir. Si tu savais combien je désire te voir vivre sans te servir de ta volonté humaine. Tu sais que je suis ta maman et que je veux ton bonheur. Mais comment pourrais-tu être heureuse si tu ne décides pas de renoncer à ta volonté comme l'a fait ta maman? Si tu décides de m'imiter sur ce point, je te donnerai tout et je serai continuellement à ta disposition, pourvu que j'ai de la joie d'avoir une fille qui vit totalement et uniquement de la divine volonté. L'âme à sa reine immaculée. Reine victorieuse, je dépose ma volonté dans tes mains maternelles, afin que tu la purifies, l'embellisses et la lie avec la tienne au pied du trône divin, de telle manière que je ne veuille plus vivre selon ma volonté, mais uniquement selon celle de Dieu. Petite pratique. Aujourd'hui, pour m'honorer dans chaque acte que tu poseras, tu placeras ta volonté dans mes mains maternelles et tu me prieras de faire couler la divine volonté en toi à la place de ta volonté. Oraison jaculatoire. Reine triomphante, départis-moi de ma volonté et fais-moi don de la divine volonté. Amen. Fiat voluntas tua.